Исаходӕг кодтайтӕ. А цӕрӕнбон берӕ уӕд. Боте? Ӕхца син радта ма сӕра фӕндараст. Фӕндараст, фӕндараст. О, фӕндараст. Ой, фесте фӕндараст, фӕндараст. Чи син радтон? Зӕрдӕбӕл син байвӕрӕ. Фӕндараст, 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 фӕндараст. Ауӕхӕн карз уазалтӕ ма уа. Ачи Хуцауӕлгъист калаки ӕгириддӕр нӕ зонунцӕ е хуӕститӕн хуарздзийнадӕ кӕнун. Махмӕ сӕумӕраги ку исистуй лӕг, уӕд еу гъомбӕл агӕвза откӕниххиргъуй ӕма ӕгас бон дӕр игъӕлдзӕг. Ами ба дин агувиздзаг тӕвдӕ дон февӕрдзӕнӕнцӕ. Ой дӕ кригускӕй, ӕма уомӕл дӕ сехуар фӕцӕй. Эх, нур дзӕбӕх сикъерт. Женги хузӕн дӕр акӕнидӕ раст. Кенӕ нур гъӕуи феста. Исчериан кӕнар, йӕ фарсмӕ рбадӕ ма фезонӕг мерс кӕна, йӕ фӕсте ба ин дзӕбӕх чъачъа раскъӕриса, ой. Нуртӕккӕй мах дӕр раскъӕрис. Эй, уӕууӕй, хе, цӕйбӕрцӕ ӕхца харз кӕнунцӕ нӕ кънястӕ. Ниссатар кӕнунцӕ сӕ фӕззӕги фӕллойнӕ. Мӕнӕ уой сӕнӕй чидӕриддӕр фӕууй, уой, ӕма сӕ тъӕпкалаки иссӕуй. Дууӕ къуӕремӕ никъкъурбит кӕнунцӕ се еугур ӕхца дӕр, ӕма фӕстӕмӕ хӕдзарӕмӕ ку раздӕхунцӕ, уӕд сӕмӕ зумӕг чи бахуӕруй, бахуӕронцӕ, е дӕр нӕбал фӕууй. Мӕнӕ, мӕнӕ мӕ къняз! Нур еу къуӕрей бӕрцӕ ами ӕй. Ӕма денгизи дзаг ӕхца ӕрбасатар кодта. Мама йӕхуӕдӕг ку, уал ма ин ӕз цалӕймаг цалхтӕн. Ӕрмӕ садзуй Айтони къозлабӕл ӕма мӕ гъӕунгти хӕрхӕргӕнгӕ раласӕ-баласӕ кӕнуй. Я нисӕнттӕ кӕнуй. Дуккаг уосӕ коруй. Фал мӕн нӕ фӕрсуй, мӕн кой нӕ кӕнуй. Уотемӕй ба мӕнӕн еунӕг уосӕ дӕр нӕма ес. Имоте! Мӕнӕн мӕнӕн дӕр унтӕ бахуӕрун. Еу рауӕнмӕ дӕ бауайун гъӕуй ма тагъддӕр фӕууо дӕ куст. О, фӕттӕн дӕр унтӕ бахуӕрун, фӕттӕн. Нур ма къуӕрей бӕрцӕ финстити хӕццӕ рарветӕ-барветӕ кӕнуй. Ачи минӕвӕрттӕ дӕр мӕлӕти арӕх иссӕнцӕ. Бонӕй ма еу инсӕйей бӕрцӕ ӕрбацӕуй. Ӕма ин фӕрсун райдӕдтон, ести бӕлахи ку бафтауонцӕ, уомӕй. Нӕ фалӕ ма, нӕ фалӕ ма ӕз дӕр мӕхе ескӕбӕл ку ниццӕвинӕ. Мӕнӕ кӕстӕр минӕварбӕл миййаг. Ци нӕ фӕууй? Ӕнӕнгъӕлдӕн йӕхуӕдӕг. Райӕвзарун. Тимоте! Князь сӕхемӕй! Фиццаг бал салам зӕгъгӕ загътай, уӕдта бафарстай. Вой, туххӕй дӕр салам. Нама хандемадин нӕ зӕгъун. Алдаугӕ князь сӕхемӕй. Мадта ӕхсӕви цӕстӕй готон дарун маранде. Хӕдзари ӕдта кӕмиде. Цомайын зӕгъа ӕнхъӕлгӕмӕ кӕсун зӕгъгӕ. Ай! Цума ӕма дуйнейы ӕфсӕдтӕнгӕл кӕсуй уотӕ, зӕгъдзӕнӕн, чидӕр фудцъулус силгоймӕгтӕмӕ ӕрбасик-сик кодта. Вой, Лука! Эй, эй, эй! Едел ламурти, цъӕхбелонгуд уадзуй, эй! Князь Качевати. А знаю, мӕхуӕдӕг бауайун. Эй, баранай, баранай! Ути ма гъӕуама бауайай, лӕг ма хускау ку кӕнуй. Исистдзӕнӕй, искӕндзӕнӕй ӕ хъӕппӕлтӕ, ӕма адӕмӕй ӕхуӕдӕг рацӕудзӕнӕй. И ма уотӕ загътай сӕндӕра, ду ба. Чи ма мӕ низзихъир кодтай дӕхе? Си зӕрдӕмӕ дзӕугӕй райӕвзарун. Уӕрдундан сог ку не рласа, уӕд ӕхуӕдӕг сог. Эй, инче! Эй, давай, чи дин февӕрон, цӕмӕй мин еу дзӕбӕх кизгӕ рагъуддаг кӕнай, ой? Уӕд ма бамин дӕ уоди схауӕт. Ӕлгъетгӕ ма кӕнӕ уосӕ, ӕхцай гъуддаг нӕй. Цайстӕн ӕз дӕр дин ратдзӕнӕн хечи ӕхца. Тимоте, ӕнгъӕлдӕн айсоми ӕгӕр ниххӕфтӕй, ой. Цал шинулта ниххерхун кӕнӕ дати калаки цӕргутӕн. Чи гъӕуама ниххерхтайнӕ мӕнӕ мӕ губуни хъур-хъур ку цӕуй. Ай, дӕ ходӕ. Баранай, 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 баранай. Алчерӕй. Мӕлӕтмӕ еугуремӕн дӕр кизгуттӕ сумах ку еретӕ, уӕд дин чи уодзӕнӕй мӕнӕн дӕр еу дзӕбӕх кизгӕ ку иссерайӕд, уой? Ӕма дӕ зӕрдӕмӕ ка цӕуй, уой? Мӕ зӕрдӕмӕ ка цӕуй? Мӕнӕ Калаки хецауи уосӕ. Вой! Фӕгъгъӕуадӕ! Адӕмӕ чи фӕрсес, дӕ зӕрдӕмӕ ка цӕуй, зӕгъгӕ? О, ма зӕгъун, дӕ зӕрдӕ ӕппундӕр неке ниттъуллуп ласта. Мӕ зӕрди еске ку ниттъуллуп ластайдӕ, уӕд ма дӕуӕй чи аразун? Файла цудайнӕ ма ракурдтайнӕ. Мӕн фӕндуй, цӕмӕй мин ду иссерай. Мӕгур дӕ бон, ӕма дӕр ма мин неке кӕсуй. Адӕр мин ӕхе уӕздӕнттӕбӕл баруй, минӕвӕрттӕй кизгуттӕ агоруй. Айдакот, нӕййес. Нӕййес, мӕ хор, нӕййес. Дӕу аккаг неке зонун. Мадта уӕд ӕз зонун. Ай, давай, кайай. Аци Хуцауи мислим мӕ зӕрди электорати кодта. Ӕма берӕ цар бампохдзӕнӕй. Айда мадта дзӕгъӕлдзӕнгӕдӕнӕбӕл, а сайтӕнттӕбӕл ба ту кӕнӕн ӕма ӕма дуракор. Симоты. Ой, ой. Уӕд мӕбӕл мин дӕуӕн исхауӕн. Ӕлгъетгӕ ма кӕнӕ, хъӕбӕр хуарз цӕрджинан. Ӕз бӕхтӕуӕйгӕнӕг саудӕгер ниллӕудзӕнӕн, ду ба кизгутти лӕгтӕмӕ ӕрветдзӕнӕ ӕма ӕхца берӕ. Нечи дзубанди дӕхе хузӕнттӕн кӕнӕ. Ӕз дин дӕ гъӕуккаг фунуккус кизгуттӕй нӕ дӕн. Мадта кӕмӕй дӕ? Еугурӕй дӕр еу геппи уагъдайтӕ, минӕвӕрттӕ. Мӕнӕ ми куд гересхӕй, нуртӕккӕ Эй, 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 цӕмӕн дӕ гъӕуй? Ниууадзӕ сӕ, уой бӕсти мин федауӕггагӕн еу барӕ кӕнӕ. Батя! Ехабарай! Вай, князь, ачидӕр фидбилиз куе, минкъий май багъудӕй исӕрраунмӕ. Ӕлдарунтӕ бахорун. Ӕз ин уотӕ загътон, зӕгъун еу дзӕбӕх кизгӕ мин иссерӕ, а бамбал дзӕбур низзобот кодта. Еуӕй ма ку раргъавтайнӕ. Раргъавтай. Хуарз, цӕугӕ. Одарунтӕ бахорун, ӕз ку нечи загътон. Ӕз дӕуӕн дӕггаг ку нӕ фӕууон. Ӕрзӕгӕ дин ку загътон, чи ма сусо-бусо кӕнис? Нечи дарунтӕ бахорун, нечи. Дӕ цӕститӕ ралӕверӕнтӕ. Вай, приложение кодта. Ӕма нӕ бакумдтай? Князь, да не вон фӕуун. Фиццаг бал мин ду бахорун кӕнӕ дӕ киндзӕхсӕвӕ. Уӕдта дин ӕз дӕр бахорун кӕндзӕн мӕ киндзӕхсӕвӕ. О, ма дзох ратӕхӕ-батӕхӕ кӕнис, фалӕ дӕ аразгӕ ку нечи уинуй. Куд нечи аразун? Ӕз де уӕхӕн кизгӕ ркорун кӕндзӕн уӕхӕн, ӕма ма уой хузӕн кӕд уа Индиаг паддзахмӕ. О, удта кайзӕнӕй Турки паддзахмӕ. Ӕндӕр некӕмӕ гас дуйне. Ӕнумӕ мин ке не уодзуй, уомӕй хуӕздӕр уодзӕнӕй. Да-да-да, князь, кӕд хану ме взрост естӕмӕн бӕззуй. Ханумӕ донхӕсгути минӕвар куй. Ой, ӕвзурстӕй князь, ханумӕ нӕхе ракорун хуӕздӕр. Уӕд босупсар кити фудӕнхӕуӕт. Чи фудкондӕй? Е хъӕбӕр ӕстауй ӕма... Еу лӕгъуз, еу зиндони сайтан ӕхсӕви дӕр астӕсӕмӕ дууинсӕй анздзуд. Дӕ фуни ку фӕууинай, князь, исӕрра уодзӕнӕ. Ӕма цӕмӕн гъӕуй уӕхӕн ӕхсӕвӕ тӕрсунгӕнӕн? Фӕлӕ ма фӕззинна ечи минӕвӕрттӕй фендӕдуар кӕндзӕнӕн ардигӕй. О! Ханумӕ хӕдзармӕ уадзгӕй. Е ӕрмӕстдӕр ӕхца ӕрбалохӕд, ӕндӕра хуарзӕй, лӕгъузӕй, уонӕбӕлти нӕ гъуди кӕнуй. Ду мӕммӕ байгъосӕ, князь Джан. Ӕз дӕ еузӕрдиуон лӕггадгӕнӕг дӕн. Кизгӕ дӕ зӕрдӕмӕ ку бацӕуа, уӕд мин ӕхца нӕ, фалӕ ба мӕнӕ хаде ку райайундзӕй, уӕддӕр аразы дӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ куд цӕуа, дӕстумари цъор кӕндзӕнӕн. На, дӕ фӕхъау фӕуон. Дӕстумари цӕййӕхцайӕнцӕ. Ӕз дӕуӕн мулк лӕвар кӕнун, хъӕбӕр устур мулк. Ӕма ду дӕр фӕххай кӕндзӕнӕ. Хо, али мин зонун ӕнгъӕл нӕ дӕ, мӕ дзӕбӕх хецау мӕ хуарзджийнӕдтӕ ӕхебӕл ке нӕ ниууадздзӕнӕй. Дӕ фидӕ рохсаг, мӕ фӕллойнӕ дин куд нӕ ниххӕлар кӕндзӕнӕн. Ӕдавай етӕ еугурӕй дӕр хуарз, фалӕ еци кизгӕ кайӕмаймӕ чи ес? Алчидӕр Ай-вай. Бера мулкама бера қаппал хецау. Дал зону и кижги хеда. Кайка. Микич саудагер. Ке Микич? Нахе Котрян. А, Котрянц. Ой, базонун, малиманай, матазахи свой кизгай. Расте, ой, подола. И хоса, вот так табал зардивага ержила. Хемадин зардаки байвартон. Евана балмадин афтаун. Фон соми. Бал кайзуни шедастаба. Будеба. Ома. А, кабато. Нарбацта. Ама мамма цаман нарбат. Хорошо. Кудта? Хабар хуарз. Бакӕсгӕ. Уодзӕн. Уӕхуӕдтӕ кудтитӕ? Алахата. Рагӕй айтӕ калаки? Еу дууӕ къуӕрей. Ӕма хабарӕй ма дӕмӕ ци ес? Хабар хуарз хабар. Ӕз дӕр исон кенӕ иннӕ бон аргъаугӕ кӕнун. Арфӕ дин кӕнун. Ӕма кай кӕмӕ киндзаг, уой? Хабар хуарз кондӕй. Рӕсугъд, ахургонд. Уарзгӕ ба мӕ уотӕ кӕнуй, уотӕ ма ӕз берӕ уарзун. Не фалӕ ӕнгъӕлдӕн ӕ ниййергутӕ уотӕ ӕнцонтӕй нӕ ратдзӕнӕнцӕ. Сӕ федарохсаг лигъстӕ дӕр ма дин бакӕндзӕнӕнцӕ. Ма раттӕнтӕ ма ӕскъӕфтӕ. Ӕз дӕр бафӕлладтӕн минаситӕй, невӕстӕй. Нур 15 анзи цӕуй, кӕдӕй ме фсийни банигӕдтон, уобӕл ӕма 15 анзи хӕдзарон нӕбал дӕн. Ӕрӕ сабур уодзӕнӕн ӕма мӕ кустӕгтӕмӕ бавналдзӕнӕн. Хъӕбӕр хуарз, хъӕбӕр хуарз. Ӕма кай ду ке корис е ба, ай? Хуӕрзконд. Рӕсугъд. Сӕйрагдӕр ба гъӕздуг. Кӕд ӕцӕгӕйдӕр нӕ киндзӕхсӕвтӕ еумӕ нӕ рауайонцӕ, уӕд шафер дӕхуӕдӕг ниллӕууа. Такой шикзадади. Ой, ма фидин сувар, ду хъӕбӕр дӕсни дӕ кизгуттӕн зарун, ой? А лӕппо дин не сарӕхсдзӕнӕй, мадта ма уойбӕрцӕ рӕстӕг цӕбӕл батар кодтон. О, ӕма кӕмӕй ӕй муггаг ба? А муггаг, а муггаг уӕлӕ миллионки хецауи кизгӕ. Ты знаешь, мешками у него золото. Микич Котрянце. А, уӕлӕ Кота... Котрянце. Ко... Ко... О... Котрянщи кизгӕ. О, о, а цӕмӕй нӕ дӕн уой аккаг усгур, а? Мӕ уарзон Сона, ай хӕццӕ бафедаун кодтонцӕ. Нечи, нечи, е мӕнӕ ӕнӕхуссӕггомау дӕн ӕма мӕ цӕститӕ радардтонцӕ, мӕ сӕрмӕ разелуй. Куд исӕнӕхъаурӕ дӕ, куд? Ничего, слушай, холодной воды помажешь, ма пройдет. Нечи мин уодзӕнӕй, ку зӕгъун, цӕй, ӕз балуайон. На-на-на-на-на, ба, ма надо фиди хуӕри дӕр бахезӕ. Мӕн дӕр калаки гъуддӕгтӕ ес ӕма еумӕ цӕуджинан. Е ба дин мӕ берӕ бӕллецтӕ. Ӕрдзӕфау мӕ куд фӕккодта. Ӕндӕр еске мӕ ку коридӕ, фал мӕ фидин сувӕр. Чи ин зӕгъон? Уоскорӕй зӕронд хевӕндӕ фӕууй иннетӕй уӕлдай. Мӕ цӕргӕ-цӕрӕнбӕнтти еунӕг кизги бауарзтон ӕма мин уой дӕр еске кӕнунцӕ. Нӕ, Сона мӕнбӕл зӕрдӕ некӕд исӕййевдзӕнӕй, уой бӕлвурдӕй зонун. Фалӕ базаргӕнӕг фидӕ, ка исарази кӕндзӕнӕй, уой? А кизгӕ мӕ нӕ байгъосдзӕнӕй. Ци мӕмӕ ес? Нечи. Мӕ фидин сувӕр багъӕздуг. На, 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 гъӕуама исарӕхсон. Феронх кӕнун хӕстӕгдзийнадӕ. Ӕрмӕстдӕр мин Сонай фӕххецӕнгӕнӕн нӕййес. Эх, кӕми райерона Челгисхануми, райфӕрсинӕ Сонай хабарӕй. Ке кой кӕнай? Такой не был, когда ес, миновар, хазарный Уоскор таламон хасак, асару махадан. Куда феда уйода, ана хиасарай расти уода аламан, кендахсаван айесер, расти уода аламан, кендахсаван айесер. Ханумджан, бамай уоса, бамай уоса, исак, исак. Ханумджан. Салам алейкум. Салам. Чертчедей, кат базарджи пожар нахажде. Герес кӕнун мӕнӕ нӕ евдӕлуй, ханумджан. Такаджила ма сафсатла. Сона дин ма базар. Чалын хатир бакӕнӕ, ма дӕ гериз ниууадзӕ. Дӕ сӕрмӕ хъӕбӕр багъудӕй. Хайр. Ӕрбайгъосай мӕ дзӕбӕх биццеу. Кумӕ дин ӕй загътон, мӕнӕн ес акция. Уӕздан муггагӕй дууинсӕй тумани, чиновниктӕ ӕндӕртӕй уонӕй инсӕй тумани. Сау адӕмӕй ба кизгӕ нӕ хӕццӕ чумуг дӕттонцӕ, уомӕ гӕсгӕ. Фал авд туманемӕй минкъийдӕр ба некӕд ма райстон. Дзӕгъӕлӕй дин байзайунтӕ дӕ ечи хцатӕ. Уони туххӕй ка дзоруй дӕ хӕццӕ? Мадта дӕ чи гъӕуй? Ай, ӕрбайгъосай дӕ Хуцауи туххӕй. Гириз кӕнун мӕнӕ нӕбал евдӕлуй. Гъуддаги халгӕ кӕнун, уӕддӕр исси халгӕ. Кӕци гъуддаги? Мӕнӕ Сона ӕма... Ке райдӕдтони? О. Эй, мин райразай. Фонджи нӕларӕн уститӕ ракурдтон. Цудӕй сӕбӕл къӕсхъӕс ӕма туппарин сайгайонцӕ. Еу къуӕремӕ сӕ рӕсугъди сӕ хиститӕ дӕр рахуардтон. Уоскиллӕгтӕн ба сӕдӕларги уоститӕ бакодтон. Цуппар саугинемӕн ба сӕ сӕртӕ райберун кодтон. Эй, Мадини, Хъураммӕ мин никкӕлау кӕнай кӕддӕрайди фестес, зӕнхӕ иннердӕмӕ раздӕхдзӕнӕн. Ӕрмӕст сӕй тумани. О, мӕ Хуцау! Ӕма нӕ зӕрдӕнгулдзӕхтӕ кӕнуй, балӕдӕрӕг ӕлӕхха. Кизги туххӕй дӕр лӕгмӕ дӕттунцӕ. Куд ӕй дӕттунцӕ, кӕмӕн ӕй дӕттунцӕ? Мах дӕр уой медӕгӕй, кӕмӕн ӕй дӕттунцӕ? Ма фидем сувӕрӕн. Тӕккӕ исон сӕ киндзӕхсӕвӕ. Куд дӕ фидин сувӕрӕн? Уотӕ. Ӕма дӕ фидин сувӕр ба, ӕнӕмӕн ба фӕсгӕй уосӕ корун. Э-хе-хе-хе-хе. Пости бахау мин калакки гъӕунгтӕ ниннӕмун кодта. Дун сайязу. Заммана рӕсугъд кизгай не сарази кодтон. Нур бандари корун. Нӕ мӕ хъӕболӕ ма Евангелий уотӕ финст нӕййес. Ӕз ӕй хуӕздӕр зонун, ка чуавӕр кизги аккаг цӕуй. Ӕз дин читӕ дзорун, Къутрианси кизги корун. Нӕ ракордзӕнӕй. Кудуй нӕ ракордзӕнӕй? Ӕз уотӕ зӕгъун. Ӕгас Европа дӕр исӕзмӕлун кӕнӕд. Ечи кизгӕмӕ приходӕй. Кӕмӕ фӕндӕуа, уомӕн ратдзӕнӕн. Хъӕбӕр раст. Фиццаг бадӕн бакӕнӕд мӕ фудӕбони. На-на-на. Ӕнгъӕлдӕн ӕй бустӕгидӕр ӕнӕ уосӕй ниууадзун кӕндзӕнӕн. Кӕмӕй гириз кӕнуй, кӕмӕй, ey, мӕнӕй. Мадта, мадта дӕ бонмӕ зӕрдӕ дарун, хей. Уомӕ хӕлар ӕнӕмӕтӕ уо, фал адгин дзубандитӕй зӕрдӕ не О-хо-хо-хо, О, ке мин загътай, уони. Ду мин баанхус кӕнӕ. Ӕндӕра нуртӕккӕ бауайдзӕнӕн, ӕфстау райсдзӕнӕн ӕма дин дӕ къохмӕ инсӕй тумани банимайдзӕнӕн. Нӕхебӕл ӕрбауайдзӕнӕн. Иннети ба дин сона ратдзӕнӕй, зӕрдӕ дин ку байвардта, хай? Баст устад рустасум. Охо. Хай давай, ханум джан далаги хадама дӕхуӕдӕг, хай? А, тухсӕ дин зӕгъун. Мӕ зӕрдӕ дӕбӕл дарун мадта, не? О, тухсӕ, алчидӕр хуарз уодзӕнӕй. О. Тухсӕ ма тухсӕ, цо, цо. Ӕндӕри коруй. Барана, барана, фӕйинджинанӕй кудӕй ракордзӕнӕй, уой. Кизгӕй дӕс тумани искӕ ракодтон, фӕстӕмӕ ин сӕ радтон. Уӕд мин ӕрбамӕла уӕхӕн изӕдӕй ба ку нӕ фӕййинидӕ. А, та еугурӕй дӕр ӕнгъӕлдӕн нечи, дӕлӕмӕдзуд къӕбӕтой арӕзтӕнцӕ. Эй, пчанас, пчанас, къӕбӕто кенӕ ба дӕлзӕнхӕ фӕууай, кӕд ханумӕбӕл нӕ фӕууӕлахез уодзӕнӕ. Ма фӕууид, ма фӕццӕрӕ дӕсни ханум. Уанцонӕй, кънязджан, чи дин кодтон? Ӕз ку нӕ фӕццӕрон, уӕд уойбӕрцӕ амондагор кизгуттӕн сӕ бунат ка иссердзӕнӕй, хей, ду сӕ ратдзӕнӕ лӕгмӕ. Эй, куйзой, сӕ цал ирӕзгӕ уоди ковуй мӕн цӕрӕнбони туххӕй, рӕсугъдтӕ ма уотӕ нечи. Фалӕ еуӕй-еу хатт ӕдууӕ къулу, ӕдууӕ сау курмӕ кизгинау хузӕн кънязи фиццаг ку фӕккӕнунӕттӕ. Уӕ Хуцауи ӕлгъист фӕууай, кӕд ханум дӕ. Устур амонд фӕккӕнис еци лӕги фиццаг. Мӕрдти бӕсти цума дӕ уод ци бауодзӕнӕй? Е чи кӕнуй? Устур тӕрегъӕдти фӕсте еу минкъий хуарздзийнадӕ фӕууо ӕма е фӕууӕлахез ӕй. Читӕ дзорис? Ӕз а къуӕре кизгӕ фендӕбӕлӕ кодтон. Е рӕстӕмбуд къумбули хузӕн. Арарвис ба, о-о-о! Раст цума ковӕндонӕ дзуарӕй саразтон, е хуарз Рӕстдзийнадӕбӕл нимад. Хуцауи лгъист фӕууай. О, ходӕгай куд ӕрбайронх ӕй, мӕнӕ мулки гӕгъӕди дин ӕрбахастон. Уӕхе тагъддӕр рацӕттӕ кӕнтӕ, мархуадарӕн ӕрхӕстӕг ӕй. Кизги бийнонтӕ алцӕмӕй дӕр рӕвдзӕнцӕ. Ке кизги бийнонтӕ? Мӕ зинки ниххуссӕ. Кӕмӕ мӕ рарвистай уони? Мӕ хъарӕ байсустӕй хеуонӕн лӕгъстӕ кӕнунӕй. Къназӕн дан нӕ кизгӕ ечи хузти ратдзинан. Ма мин ӕй раттӕнтӕ, ма мӕ гъӕугӕ дӕр нецӕмӕн кӕнуй. Сӕхецӕн ӕй арф бафснайӕн. Но, фӕстагмӕ сӕ исарази кодтон. Читӕ дзорис, ӕз чи гъуддаги бацӕуон? Дзӕгъӕли ма фудӕбонӕ кӕнис. Цой фудӕбонӕ! Ӕхца уомӕн ес ӕма гъӕуама еу минкъийдӕр фудӕбонӕ кӕнон. О чем Бекре? Кизгӕ нӕ бӕззуй, фудкондӕй. Тума къохмӕ рбафтуй. Машинки ниххуссӕ къниазджан. Фонс дӕр ма ӕнӕфӕййингӕй ку неке ӕлхӕнуй, уӕд уотӕ куд ракордзӕнӕ ӕнӕфӕййингӕй? Раст ӕма зулун дӕхе цӕститӕй фӕййинӕ. Чи мулк ӕма чи дзаумӕттӕ дӕттунцӕ, уонӕмӕ мӕнӕ дӕхуӕдӕг ӕркӕсӕ. Ӕндӕр кизгӕ къохмӕй дӕ зӕрдӕмӕ ку нӕ фӕццӕуа, уӕд ма ракорӕ. Ачалгъистӕй алкедӕр хе раст кӕнуй, ӕма си кӕбӕл баууӕндон ма. Ду мӕмӕ рӕстӕ игъосгӕ бакӕнӕ. Хайда уӕркӕсӕ дӕлзӕйхӕ фӕууинаг. Кизгӕ нӕхедӕр фӕууиндзинан. О, мадта! Ӕхца, куд дин загътон, гъонц мин соми. Еу аргъауӕн пъолчи, еу визитка, еу ба домашний. Еу шуба, дууӕ горчъей, еу двуспальный кровать. Самовар, а приболе хӕццӕ. Фингӕмбӕрзӕнтӕ дӕр дууӕ ӕддзаумӕттӕ ӕдалчи. Мраморный умывальник, отца покойна, отчетки говорит. Кизгӕн зынаргъ дзаумӕттӕ. Дууӕ изӕрмухти къохдарӕн. Дӕс тумани аргъ мӕнӕй ду цонгдарӕн. Пас тумани аргъ ба хъосцӕгтӕ. Чимаши, а. О, лентитӕ, бантитӕ, шпилькитӕ, сӕрдзӕвӕнтӕ, уӕхӕнттӕ нимади дӕр нӕ. Уӕхӕнттӕ ма хъӕбӕр берӕ ес, дзаумӕттӕ еумӕ ислӕудзӕнӕнцӕ 300 тумани, чимадо гъӕуй. Кизгӕн дӕр ничи. Ничи чи хонис. Рӕсугъдӕй ӕви нӕй? Кънязджан, мӕ цӕргӕбонти мӕнгӕттӕ некӕд дзурдтон ӕма дӕр рӕсугъдӕй зӕгъгӕ ку зӕгъон. Уӕд нӕй. Нӕй. Мадта мӕнӕн бадӕттӕнцӕ хъӕбӕр рӕсугъд кизгӕ. Устур мулк ӕма дзаумӕутти хӕццӕ. Ва, кънязджан, читӕ дзорис? Чи гъосис уой? Ма ӕвӕдзи ечи кизгӕн ба чи дзуапп раттон? Уой бӕрцӕ киндзӕгтӕ ин ку балхӕнун кодтай. Цӕмӕн сӕлхӕдта? Куд цӕмӕн? Ха! Ду мин дзурд равардтай, киндзӕхсӕви бон мин иснисан кӕнун кодтай, нур ба мин ӕткъӕскъӕрис. Кизгӕ хуарз ку разинна, уӕддӕр ӕ мулк ӕма е дзаумӕуттӕ неци уӕхӕн. Мӕнӕн ке дӕттунцӕ, е ба раст нибал. А хӕццӕ ба ма 2000 тумани. Ӕрӕ байгъосай, ечи кизги дӕхуӕдӕг фӕууидтай? Ӕз ӕй нӕ фӕууидтон, фал ӕй ӕгас дуйней уинунцӕ. Кӕци дуйне? Ӕмпулдтӕ къӕбӕто. Хей, дӕ хуарзӕнхӕй кънязджан! Ездон лӕг куд ӕвӕччи уӕздандзийнадӕ равдесдзӕнӕ ечи кизги ӕгъдауӕй ку бафхуӕрай. Ано ӕма гӕди ку райгъуса. Дуйнӕ зонис нӕ калакки дзӕгъӕл цъухтӕ ма ибӕл читӕ рафтаудзӕнӕнцӕ. Тӕвамани квакламадара! Набал корунуса набал! Тона хуна гейра куна кадинот хабар талигат кайсан. Гасто багела райса байр, вабил талиб пурка. Алак дауги тат дуйей саета маца сола хабюта ката. Хо! Я халзугаги татаман кэн. Донахала фундар неке бони мабил талиб пурканун. Уомӕн ӕма дуйне дӕсни уосӕй базудтонцӕ мӕн. Аташчитӕ мин исхамантӕ ечи кизгӕн. Ватта корӕгӕндӕн. Ащичи фудкиндӕн. Цӕмӕн ма бацъустайтӕ хачи гъуддаги. Фала динаргомӕй зӕгъун. Ӕгъдаугин лӕгӕн раст нӕй хачи хабар. Декадила хабар цепсуй. Ӕхцатӕ есун хуарз ӕй, фалӕ лӕгӕн сайтани хузӕн фиццаг фӕккӕнӕудтаджун арфӕ гъӕуама ракӕна. Фесӕфӕ, фесӕфӕ мӕ цӕсти фебонӕй. Фесӕфӕ сӕгӕдин загътон. Ай, ду дӕр бано, бано, бано. Бано. Дӕ бон хуарз, ездон Текъле. Ӕгас цу, ханум. А хабӕрттӕ? Хуарз хабӕрттӕ ӕндӕр нечи фала. Ачи хуӕрзкъевдӕр ами куцнедӕгӕй. Ами дӕр неке кӕсуй, ӕхемӕ хӕрдӕ. Орӕжджын дӕ сӕри куд кунӕн хуайо. Рандӕуо сӕгӕдин загътон, кенӕ ба мӕ фидистӕн нуртӕккӕ. Вануджо. Куд рандӕун? Ӕви ни гириз кӕнис? Чуагур гиризӕн сӕри магъз? Мадта ачи гъуддӕгтӕ ахъал махъал чисчерен кодтай. Чуагур гъуддӕгтӕ ахъал махъал? Дӕхе дӕр размӕ нӕ тӕрис? Вануджо! Мадта мӕ цӕмӕн ӕнӕхъотти уадзуй? Чи ба бафтудӕй цидӕр сӕри незау? Чей, ману? Гъуддаг мин исаразун кодта. Киндӕхсӕни бон мин иснисан кӕнун кодта. Нур ба мин чидӕр рӕуӕнттӕ кӕнуй. Хеуотӕ гирезгӕнгӕ ма еске фӕййидӕй. Мадтайн ӕртинсӕйанздзуд кизгӕ нимоджис. Ӕма ӕй гъӕуама коргӕ ракӕна. Ӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй ма ин нӕ коруй. Барӕнтӕ, барӕнтӕ. Ӕз ин уотӕ ку нӕ бакӕнон, ӕма уӕхе дӕндӕгти, уӕхе къохи фидтӕ куд тонайтӕ, гъо? Рандӕуо сӕгӕдин загътон. Вануджа, нур чита дзорис ачи ӕнаккаг силӕн? Дӕ сӕрмӕ байцӕуӕн хӕссис, гъӕуӕн. Е ба уасӕ, цалинмӕ бафӕллайа, уӕдмӕ. Адӕйнаг уӕууат уӕнечи гъомал сӕрмӕ хӕссуйнаг муггаг. Барӕн кънязӕн, ӕз дӕуӕн чи кӕнгӕй, уой ку нӕ бакӕнон. Ӕхе хӕдзари ин алли фудтӕ куд калуй. Кумӕ тагъд кӕнис, ездон къӕбӕто? Хей, барӕнӕй, барӕнӕй, еу микъес, ба дӕ рафӕрсон. Ба дӕ фӕрсон. Цӕбӕл ма мӕ фӕрсис? Ечи кизгӕбӕл. Уотӕ ку дзурдтай, хъӕбӕр рӕсугъд ӕй, зӕгъгӕ. Е ба армукъай ӕвзалутӕ уӕйӕгӕнӕги хузӕн. Ӕви мин ӕй зонун ӕнгъӕл нӕ дӕ? Ӕрбайгъосай мӕ цӕстӕ. Атӕ еугурӕй дӕр дӕу арӕзтӕнцӕ. Мӕ цъухӕй мӕ къӕбӕр цӕмӕн есетӕ? Хе мадӕ бийнонтӕ, уӕхӕн хуӕрзтӕ фӕууинӕнтӕ. Мӕнӕ сумах мӕн куд бахъигӕ дарайтӕ. Дӕхуӕдӕг ма куд бацудтӕ дӕ зӕнӕг ӕма уони зӕнӕги хуарзджийнӕдтӕй дӕр евзаг цъамар кӕмӕн ечи сау хало. Не гъосо, кенӕ ба дин дӕ уод фелвасдзӕнӕн. Арви дӕр цӕмӕн дӕр ревӕд кудзурдта. Не гъосо нӕ Гъо, гъо, ӕндӕр нечи мӕ хъӕболӕ. Фалӕ Хуцау ке загъта, уой уӕддӕр гъӕуама гъуди кӕнай. Кӕстӕртӕ гъӕуама хестӕрти коммӕ кӕсонцӕ. Устур амонд ӕма хуарздзийнадӕй ӕндӕр чи бафӕнзӕй ниййергути сӕ уарзон хъӕболӕй. Мӕ дзӕбӕх нана, раст дин ку зӕгъон, уӕд дин бафӕлладтӕн дӕ дини хабӕрттӕй. Уогӕ мӕ сумах нӕ лӕдӕретӕ. Дӕдӕдӕй, дӕдӕдӕй, куд уодзӕнӕ мӕ хъӕболӕ уотӕ ӕнӕгъдау дзубандитӕ кӕнгӕй? Ци уӕ гъӕуй мӕнӕй, уой уӕддӕр ку лӕдӕринӕ. Дӕ амонд ӕма ӕнӕнездзийнадӕ. Ӕрдӕ ӕндӕр нӕ чи гъӕуама фӕндӕуа дӕуӕн. Дӕрунтӕ дин рахуӕрӕ дӕ фидимадӕ. Ечи лӕг устур муггагӕй, берӕ зӕнхити хецау. Лигъстӕ дин ку кодтон, уой кой мин ма кӕнӕ, зӕгъгӕ. Ечи гъуддаги дӕхи ма тъунсӕ. Ӕз дӕр гъӕла нӕ дӕн ӕма мӕ зӕрдӕмӕ ку цӕуидӕ, уӕд мӕ еске лигъститӕ нӕбал гъӕуидӕ, нана. Дӕ фӕхъау фӕууон. Цо дӕ хъӕппӕлтӕ скӕнӕ, дӕхе радзӕбӕхтӕ кӕнӕ. Къӕбӕтӕ уотӕ загъта, дууадӕс сахаттебӕл дандӕмӕ ерунмӕ ӕрбацӕудзӕнӕй къняз. Ма имӕ хатемӕй дӕхе куд равдесдзӕнӕ? Кънязи уосӕ уодзӕнӕ, гӕлӕхха, кънязи уосӕ. Не мӕ уадзӕ, гупп! Хо-хо-хо. Кенӕ ба мӕ зӕрдӕ фурмӕстӕй ратъӕпп ласдзӕнӕй. Гъо-гъо, нана, берӕ мӕ нӕбал гъӕуй. Ду ба мин мӕ мастбӕл цӕнхӕвгӕнис. Нана, кӕд дӕмӕ кънязи уосӕ уотӕ хуарз кӕсуй, уӕд имӕ дӕхуӕдӕг ӕрцо. Да-да-дай, да-да-дай. А кизги пансион мама гимназимӕ ка дӕттуй, уомӕн уӕд сайтӕдтӕмӕттаг фӕууӕд. Ай хузӕн чъирихтӕ гъӕуама уотитӕн деуонцӕ мӕн кари зӕрондмӕ. Нана. Уотӕ мин федис мӕ дзӕбӕхдзийнӕдтӕ. Ниххатир кӕнӕ, нана. Рандӕмӕ разӕй. Уомӕ дӕхе фудӕй, гъуддаг дӕ кӕми нӕ уа, уоми дӕ фидтӕ мӕнтъуйсес. Нана, ӕз дӕу... Рандӕмӕ разӕй загътон. Нана. Нана. Нӕбал мӕмӕ мӕстгун кӕнис, нана. На, мӕгӕдон сӕрфӕг нӕ. Зонис ӕй, хийнӕйдзаг берӕ дӕ ке уарзун ӕма бабӕй мӕ зӕрдӕ ке ратайдзӕнӕй, уой. Дӕуӕй ӕндӕр мин ци ес арвӕй зӕнхистӕн. Цидӕриддӕр мӕмӕ ес, мӕ бӕдолӕ, дӕуӕн ӕвӕрд ӕнцӕ. Фиццагидӕр зинаргъ дортӕ, ӕртӕсӕдӕ тумани аргъ. Ду коммӕ бакӕсӕудта. Хуарз, хуарз, нана, ма бабӕй райдайӕ. Дӕхуӕдӕг куд дӕ? Куд адтӕй дӕ балчи? Чи зундӕр ӕрхастай, кӕми адтӕ уордигӕй? Зунд! Зунд кӕрхӕссӕнӕй калакмӕ! Зунд контрабандӕй нӕнӕджын! Мардта не сутгиндӕ. Хабар хазарӕй зунд мӕхе нанаджан. Ани чи кӕнун, мӕхецӕн дзӕбӕх рацо-бацо кӕнун зундба. Ой дӕр страховка ма бахӕссон гъӕуй, кенӕ ба мин ку байсуат неке чи федуй, хей? Акоп Артемич, мӕн ба нӕ фӕййидтай? О, Антона Сона Микитьевна! Дженет ма бацо ма джеди. Еще раз она повтори, повтори, повтори. Ая мин читар бахастай, Акопча. Амашин кайзон, я сарепета фатуда картуда кишмиш. Уохӕнттӕ мин сувӕллонӕй хастай. Нур ба мин гъӕуама ӕрбахастайсӕ шоколадтӕ, печеньетӕ. Не уазаранда. Да нежни хабарта. Балстар Ога! Дахида дар пирожни тевалдай некет нечва. Соми дин кану зулдак жыварай. Ахшын цендер некет нечва итая царам гол. Рандӕмӕ разӕй удзӕу. Ватмин анар бамалакат мангазагова. Нараджа. Самандама вода арагамар метун сап авеска марти бастай. Азордама курдиата да тумар тутан даутхай. Страховка ма да ке бахасуруй бамин цамай зохын Норгалахтахе уотӕ гиризгӕнгӕй базаронд уодзӕнӕ, Ама хаба хира жан. Ай давай радзорай. Да подряди гъуддаг куд рауадӕй, уой. Хабар хар. Махлас. Еу дурдей баколкундар зонун, бахорундар. Мана еу еу базаргӕнгута. Са миллионта куд баривахсунта. Дженет мадар хеуота бацунца. Сасарбал хелай. Какой черт! Алим мацарвана хабалон дидинак мабал чина канданай корба малон дженет кучерун. Зол кадар мабал чина канданай. Да, Айда абони аз амаду нахе фарс эсразу куран. Ой, бастиба, забах факкама. Кауинаг наамма кабола. Кензак сабаканан. Нана. Арсабурун сона. Кин захсаба, нана? Ки кин захсаба? Ки сона яндар ки. Нана. Арсабурун сона. Не гега суй нана. Зарон дардама ек ажила челун кутрай. Кудар герес кенес нана? Ечи канун герес надирага. Да фарда нана жан. Ватмен сона цара. Вай! Кин захсабар намайес. Ма кӕнӕ, нана, дӕ сӕр мин ма фелгъесун кӕнӕ. Нур еугадзугдӕр гъӕуама хе уотӕ гъӕлауай, ой. Мадта ӕцӕгӕй зӕгъис, нана? Ӕцӕгӕй. На, мадта, мадта иде. Дӕуони бацони кӕнай. Дӕуотмӕ мин ма. Е, дӕмӕ хъӕбӕр хӕларӕй зӕгъун. О, о, ма уодӕй дин соми кӕнун. Вай, мӕнӕ ци гъосун, нанаджан. Нанаджан, арфӕ дин ракӕнун. Гирихи кӕнуй Акъо. Нанаджан. Ма имӕ игъосӕ. Хеуой ку пайдагудта абойнӕхидӕ. Уой дин зӕгъуйнаг адтӕй, то. Нанаджан, ду зӕрдӕ хуарз гуп-гуп кӕнуй, ӕви нӕ хауай байгъосӕ. Нанаджан сах кай часун мин зӕгъай. Ӕз ба ин тумбул къохӕй йӕ сӕр ин ниддаун. Устурмук ӕма бердзахити хецау. Гурджиаг къняз. Гурджиаг къняз? О. Мадта ин даун нӕййес. Йа тамаги неци уодзӕнӕй, хей? Тамаксара ма ӕнӕсӕргудӕ. Махчах сабур зундгин лӕгӕй. Кӕмӕ ма сумах хӕццӕ бацӕй зунд гъӕуй, хей? Сораджан, нӕ ӕгас цӕуайдӕр нӕбал зӕгъдзӕнӕ, хей? Дӕхе нисхъӕл кӕндзӕнӕ раст Голландиаг ласӕнги хузӕн. О, адахсар бакей, анден! Князь уосан кавалертӕн ныллӕг поклонтӕ кодтой исескӕй. Ох, ӕмӕ кӕмӕн? Ами кичундан. Э, дӕ дженети базуйнаг фӕзепдӕ ба донхӕсгутӕн тулуфта дууӕ фӕлусте. Абазебал кудта уойзӕнӕг зӕнӕг бабашечи, ячи, лакаретта, дорваппахта, лакиха. Ӕма кӕцӕй, сайтани базонӕд. Эй, дзӕгъӕлдзура! Нур де сатанама бафӕлладӕнцӕ дзӕнгӕда ой. Вот не дуваться бочини кенес нанаджан, хей? Ами ма уотӕ фӕстетӕ сона афеди мада хонзӕнӕй. Зӕгъӕре, уӕд зӕгъдзӕнӕй иде. Чидӕр зӕронд хӕрнӕгъ, не сӕтӕг бадӕни миййаг. Ну, че дзура? Нанаджан, нанаджан, куд баскет кӕдзӕнӕ дӕхе, хей? Лаппа! Э, лаппа, дамадорун. Ой, баскет хоньяс. Ястын бакол, Ох, ходи, ну чи ти дурість? Мама гірішка не цояку. Дудар фӕсӕн. Кӕдӕй дӕ агорун, кӕми фесафтӕ? Кӕми фесафтӕн? Не уадзӕн дони мӕбӕл бонӕй. Аман, уомӕн ӕма ӕхсӕз мӕй калаки нӕбал адтӕн. Уомӕ дӕр мӕ тӕтӕри бӕстӕмӕ фесафтӕй. Нӕбал фӕццӕудзӕнӕн уоти идардмӕ. Нӕ мӕ гъӕунти итихцатӕ. О, хӕдӕгай, тонӕ джандан, чендӕхсӕвӕр кӕнис егъустон, хей? Хо кӕнун. Агоргӕ дӕр дӕ уой туххӕй. Нур куд бакӕнӕ? Дууӕ экстрени дефети райстон кӕрӕдзе, фал падряди гъуддаги туххӕй мӕ хонунцӕ горимӕ, ма фӕццӕун. Ӕма фондз тумани исӕфгӕ кӕнунцӕ. Ва, ӕма Хуцау ба мӕ зӕнӕгӕн сӕ къӕбӕр сӕ хъурӕй куд фелвасун. Ку фӕццӕуон, уӕдта ами ба хӕдзарӕ кӕмӕн фӕууадзон, ой? Абони ку не скӕнӕн киндзӕхсӕвӕ, уӕд исон ма куадзӕнӕн райдайдзӕнӕй, ӕма куадзӕнмӕ байзайдзӕнӕй гъуддаг. Дууӕ къуӕрей фӕсте ба гъӕуама Астраханмӕ рандӕуон Аркадийӕй ӕлгъутмӕ. О, Мадта чи унаффӕ кӕнис паромити? Ци ку зӕгъай? Уӕдта тӕккӕ айзӕр киндзӕхсӕвӕ кӕнун, гъӕуама сӕ ӕрбӕстон кӕнон. Абарасарис паромити, ӕма кӕмӕн дӕттис? Гъуддаг дӕр уой медӕгӕй кӕмӕн, аци рӕстӕги нӕмӕ уӕхӕн амонд ӕркастӕй. Кӕд ӕй зонис, Панчашвили? Швили? Куд ӕй нӕ зонун, куд ӕй нӕ зонун. Раст ин ку зӕгъон, уӕд еу рӕстӕг мӕ хабар хабар адтӕй. Еу хатт ӕз ӕма уой ӕртӕ чали уоти нимморӕ кодтонцӕ. Е дессаг адтӕй. Фӕйнӕгонди дӕр нӕма ниуазта, уотемӕй нӕмӕ еуӕрдӕмӕ имӕ не хсӕни бацан. Дза, дза, не дза, Гъӕуаггин! Берӕ зӕнхити хецау, хуарз муггагӕй, къняз, уосгин адтӕй ӕма ести. Ма кӕнӕ, мӕ фидӕ. Цал хатти дин загътон, мӕ бон нӕй уомӕн бакӕнун. Дӕхевӕндӕ ма уомӕ хъӕболӕ, дӕхемӕ кӕсай, ка дӕ цидӕ, ӕз ба ци кӕнон? Еу адӕймаг мин зӕрдиагӕй салам ку нӕ дӕттуй, кӕд гъӕздугтӕн, уӕддӕр. Дӕр нӕ дӕ фӕндуй уӕздӕнтти рӕнгъӕмӕ. Ӕз ӕппундӕр лӕгмӕ нӕ цӕун, уӕлдайдӕр ба еци ӕнӕсӕри магъз кънязмӕ. Ӕнӕсӕри магъз цудӕ хуасӕмӕ лӕгъуз ка нӕ лӕдӕруй, дӕхемӕ ркӕсай. Ӕз бӕрзонд хел кодтай дӕ сӕр. Мураджан, ма мӕ кӕнӕ дӕ цидӕ мала, нур еци чуйта. Ма мӕстун кӕнӕ, нур цитӕ дзорис, асӕр нӕ косуй асӕр. Еци лӕгмӕ ес дӕхетӕ, сӕйрагдӕр бауӕгдан муггагӕй. Ӕхца не ӕхца, армитӕ понятно ӕма зӕнхӕ ку нӕййес, сӕребарӕ кӕбӕл ӕрлӕууӕн ес. Зӕнхӕ ба дин зӕнхӕ, сугъдӕг сугъзӕрийнӕ. Ӕндӕр политикӕ ес. Гъустай, Мураджан, политика! Маленький политика чи. Е ба уой ӕма еци кънязмӕ нӕ даруй. Фонд кӕдӕттӕмӕ, ӕма ми уой бӕрцӕ нецибал байагордзӕнӕй. Мӕ къохти нӕй, ниххох кӕндзӕнӕн. Ци дӕттон уой дӕр сӕрмагондӕй мӕ кизгӕн. Дуккаги байӕн е рбадтӕти зӕххӕ ма ӕрӕлхӕндзӕнӕн. Еу ци уӕхӕн нӕййес ӕма мӕ нӕ ӕхца ка нӕ даруй. Зӕнхӕ ба дин зӕнхӕ, сугъдӕг сугъзӕрийнӕ. Кимӕ фӕккӕнайтӕ, уӕдта цалинмӕ ӕгас уо, уӕдмӕ ти мӕхе куд бафӕндӕуа, уотӕ кӕндзӕн. Игъосуо дин зӕгъун. Цубурдзурд. Гъуддаг дӕубӕл. Абони дӕр фӕрдӕг фӕллӕуу. Нӕхеуонтӕн фегъосун кӕнӕ. Мӕн ӕнӕцӕун нӕ гъӕуй, фал ӕхсӕвӕр балани уодзӕнӕн. Нуртӕккӕ сахи хӕццӕ бадзубанди кодтон ӕма гъуддаг рауй. Ханума рарвистон ӕма дӕмӕ е дӕр фӕккӕсдзӕнӕй. Мӕ хъӕболӕ цо ӕма хор. Цо ести кӕнӕ дӕуӕн Хенриети хузӕнттӕй размӕ куд рацӕудзӕнӕ. Дӕумӕ дзорун, нӕма игъосун. Мӕнӕ чи зиндони бафтудтӕн мӕнӕ. Паром Никитич, искӕндзӕнӕ, искӕндзӕнӕ ма тачку уодзӕнӕ, изӕрмӕ. Хуар, нана, мӕ капотӕ февӕрӕ. Рацӕуӕд дӕр, мӕ дзубанди нӕма фӕцӕндӕ. Фӕлӕ яфон Паром Никитич. Мураджан, на ма балзӕгъӕ. Хабар ма фӕндуй мийнасӕ кӕнун, нӕдӕр ес хабар. Уӕдта къабускай уоси бунат. Фу, къабускай уоси бунат. Кънязи уоси бунат къабускай чи нӕуӕй кӕнун. Нур ба дӕ барӕ ес. Фӕлӕ ягун паролики. Хуарз! Сумах бал пълӕнттӕ кӕнтӕ. Кӕд мӕ фӕндуй уӕ сӕртӕ хуайетӕ, мӕ хор балвасунӕн сӕ рази, уӕддӕр къотӕй ба нӕ фӕссайдзӕнӕн. Мӕнӕ дессӕгтӕ! Ке нӕ уарзун, ӕ цӕстӕмӕ зӕрди дзӕбӕхӕй уарзонӕй кӕмӕн нӕ бакӕсун, уомӕн куд бакомон? Ха, ачи ханумӕ дӕр фесавдӕй, ку бахауй, нӕбал иссердзӕнӕн. Здрасте! Ой, почти не. Ханума, ханума, Цой, ханума, Чи зӕгъуй, Истанна баларгъала. Ӕма ӕнӕ саугингӕн куд ӕбӕлисӕй. Дӕ фӕхъхъау фӕуун, ханума, исӕфун. Ханума, ханума, Ой, ой. ханума, хайда, хайда, хай, все, ханума. Кизгуттӕ ку срӕуӕг унцӕ, хеуӕт де знагбӕл топпи хуасау ниццӕвунцӕ. Нуртӕккӕ еци дзубандитӕбӕл нан. Байгъосай. Ду тагъд бакӕнӕ. Цӕмӕй тӕрсис кӕнӕд мӕнӕ мӕн хузӕн адвокат исуӕд. Ӕрмӕст зӕрдӕ мин ке вардтай, кӕмӕй байвардтай, уой мӕнӕ дарми къӕфӕн еу минкъий базмӕлун кӕнӕ. Къотебал мин инсӕй тумани нимадта. Нуртӕккӕ дин дӕттун нӕ инсӕй тумани. Фӕцӕй ӕма нӕбал ӕй. Эй, Сонаджан, саунгар гъавани кулавирайта думайечи князь. Ама уобӕл саугин ку ӕргъӕвидӕ. Еуӕддӕр мӕнӕ хатӕй басмӕ ракӕнинӕ. Ӕма ин ӕндӕр фарсмӕ балӕуун кӕнинӕ, ӕппундӕр нечи балӕдӕридӕ уой кемӕй. Хануми ку бафӕндӕуа хеуӕд Терки дон иннердӕмӕ раздахдзӕнӕй. Ӕрмӕст ин сӕй тумани. Инсӕй тумани нӕ фал дин ихуӕрстӕй цӕудзӕнӕн. Нуртӕккӕ князи бацӕудзӕнӕй мӕн фӕййунмӕ. Хабар дессаг хуарз хабар. Е ма сӕхецӕй ратардтанӕ. Ӕз байбалами сӕмбӕлдзӕнӕн. Ханума, ачи бон ку не саргъаун, уӕд исон ба хуарзӕй ку дзорис, мархуа дӕр райдайдзӕнӕй. О, цӕгӕйдӕр. До свидания. О, фал нуртӕккӕ цӕугӕ кӕнуй. Цума ачи бон мӕ киндзӕхсӕвӕр кӕнунмӕ гъавунцӕ, гъуддӕгтӕ акъоппӕн бабарӕ кодта. Во! Акъоппӕн! О, мӕ фидӕй уадзуй хӕдзари хецауӕй. Мадта гъуддаг чистӕй ӕй. Куй райнина, мӕ кавалер куй. Ханума Аракеловна! Как поживаешь? Ой, Акопджан, слава Богу! Ханумджан, эй, берӕ ма дин байзадӕй ӕрдӕгуалитӕ, сау курмитӕ ма суйнӕ цӕститӕ, вай. Дӕ хӕдзарӕ фехъала, пакатени дӕмӕ есӕни алли рауӕн ку дарӕнтӕ. Ду ба уотӕ дзорӕ, ӕз ба сӕ согъзӕрийнӕ хузӕн лӕхъуӕн дӕлагисти дӕбӕх-дӕбӕх кӕнун. Эй, цӕйбӕрцӕ цъӕлтӕ ма мортӕ фендӕгултӕ кодтай. Эй, гъӕуаки, нӕрмӕн ду ба чирӕддзӕнӕ дӕуӕн дӕр еу дзӕбӕх ногбари кизгӕ дӕхе ку фӕккӕнон. Ой, ӕма ма дин ка байзадӕй, кӕд ма дин дӕхе ракорон. Цай, хо! Хо, сона гъуддаг куд ниллух кодтайтӕ? Хабар хуарз! Аман афеда цӕуидӕр кумӕдӕр, азам хӕдзари. Хайдавай ханумджан еу каудис кӕнӕ нана мин нӕбал кумта, ӕрӕгӕй нӕбал кафта ма. Хайдавай ма бал ма кӕнӕ. Ханумджан, хайдавай еу каудис. Мана чедуле калаксар, мана фербале. Байгъосай. Кежге ӕвӕндонӕй ескӕмӕ раттӕй ма хъӕбӕр раст кӕсуй. Эй, эй, Ой, ой. эй. Вот так ты манизманта. Кена бада Головинский проспект барбаяютена. Ӕрбайгъосай калаксар, мана фербале. Кизгӕ нӕхемӕ рукӕнтӕ. Мана кӕнӕ ӕрбацудтӕн. Уӕдӕ ярдӕмӕ хатти зӕрдӕ багъарӕй. О, тухӕй ма раздӕхтон мӕрдтӕй. А фидӕ ин тарстӕн ӕма уомӕ дзоргӕ дӕр уой тухӕй нӕ бакодтон. Кена багъара езердӕ. Вау, вау. Сунаджан. Сунаджан чкотай, Сунаджан. Сунаджан чкотай. Сунаджан. Акопджан, Мана, мана, мана. кӕд ме нсувӕр додмачи фидбилизӕй фӕййервӕзун. Чуавӕр фидбилизӕй? Ечи лӕги нӕ уарзун, нӕ имӕ рцӕудзӕнӕн некӕд. Уау, бамӕлӕдӕрӕ, ӕндӕри уарзун. Ӕндӕри уарзис? Эй, етӕ ба ма чуавӕр сувӕллони меутонцӕ, ай? Ӕндӕр уарзуй. Ӕз дӕр берӕ кедӕрти уарзун. Ами сӕ ка дӕттуй? Акопджан, фӕстаг хатт ма дин лигъстӕ кӕнун. О, кенӕ байрун байрӕгӕмӕ уодзӕй, о, Акопджан. О, мӕнӕ бӕлах! Ӕма уӕддӕр кайӕ ке уарзис е ба, ай? Ечи князи ӕнсувӕри лӕхъуӕн Къоте Пантиашвили. Кучи! Мӕхе уазаласу. Уобӕл рагӕппӕ дзубанди. Дӕ фиди нӕ фӕндуй зӕнхӕ дани мӕнӕ е зӕнхӕ. Мӕ нифс хӕссун уой мист ӕма мӕхе мулкӕй дзӕбӕх фӕццӕрунмӕ, уӕдта ма Че? Исердзинайтӕ. Цума ӕхсгоцигайтӕ уотемӕй бацуд не исердзинайтӕ. Ахургонд лӕгтӕ гъӕуӕндӕр чи нерчи? Сонаджан. Сонаджан. Ахургондтӕ ма дӕ зӕрдӕ уобӕл дарис. Мӕгур ку айсот, лӕгмӕ цӕунбӕл чибал кӕнис ӕма дӕмӕ къамбецтӕ статский советниктӕ кичуонцӕ. Акопджан, мӕн нуртӕккӕ фӕккӕсӕг гъӕуй. Не сувӕртӕ идард ӕнцӕ, мӕ фиди ба нӕ зонис. Ай дӕ бахезӕ мачи фидбилизӕй некӕд дин ӕй феронх кӕндзӕнӕн, цалинмӕ цӕрон, Акопджан. Золаджан, Ой, уарзун дӕ. Ӕз дӕр. Хуцау ме вдесӕн. Фал дӕ фидӕмӕ куд бандеуон? О, мӕнӕ мӕ къах ку рахаудтай, дӕ мардӕмӕ ку не рцудайнӕ, ма сумах ку нӕ фӕййидтай. Уӕууӕй, уӕууӕй, арбинӕрцӕвадӕлӕгдзийнадӕ. Ӕндӕр ку нечи дӕн амонд. Давай нӕ нечи гъӕуй, ӕрмӕстдӕр нӕ ма бахъигӕдарӕ. Гъуддаг ӕз мӕхуӕдӕг исараздзӕнӕн, кумӕ зонис, тумбул дорӕй сул ратӕдзун кӕндзӕнӕн. Романа баллахи замана чавӕр зундони ма уодзӕнӕй мин хамӕй фуддӕр сайтанӕй. Ромикич, Ромикич! Ханум! Ханум? Цӕмӕн уотӕ бафӕстеуат уой? Ӕви ӕнӕхонӕгӕй цӕуйнаг нӕ адтӕ, Ханум? Ма ести хабари? Нӕмай фегъуста. Абони Сонабӕл аргъаугӕ кӕнӕн. Мӕнӕн ӕнӕ цӕун нӕййес, фал ами гъуддӕгтӕ сумахбӕл фӕдзӕхсун ӕ къоппи хӕццӕ. Мӕ хъӕболӕ, мӕнӕ федуди гӕгъӕди. Кӕд дин дӕ 2000 сомин дууӕ мӕйемӕ нӕ радтон, уӕд нин мӕ туканӕ ма мӕ хӕдзӕрттӕ исчинцӕ. Ха, райсӕ, мӕ хъӕболӕ. Райсай, райсай, дӕ фидӕ ку е зӕрдӕй Мария. Ма дӕбӕл Якуб райсӕ, уӕдта ку исаргъауа, уӕд ин ӕй ратдзӕнӕ. Аци гъуддаг фӕлдзӕбӕх мийнасӕ кӕнун гъӕуй. Ма ци баласи рауайӕд пару Микич нӕй фӕндуй ма. Хабар. Ечи нӕй фӕндуй ма ести ку цӕуӕдта. Вау! Еугӕр ин ӕрцагътон, уӕд гъӕуама абони исаргъау. Уа, нӕй фӕндуй ма уой бӕсти. Вау! Дӕумӕ ци Хуцау ралгъиста, биццеу, ӕви бунт кӕнис? Ду гъӕуама мӕ унаффитӕ ӕнхӕст кӕнай. Нуртӕкки ди къохнистӕр дӕттун. Гъӕуй, гъӕуй. Ано ба ци хуннуй? Къофе! Мӕ сӕхсӕй. Вау! Дӕлзӕнхӕни хауӕ! Сонамаху, ӕз дӕр нӕхеуонтӕмӕ суайон, ме вӕрӕнтӕ уонӕмӕнцӕ ӕма сӕрдавон. Ардавр, давр. Тӕккӕ абони дӕмӕ сӕ февӕрдзӕнӕн. Ду ба бал мӕ хор дӕхе барсухтӕ. Кӕндӕнӕй. Уӕрӕдӕмӕ ханумӕ дӕр фӕккӕсдзӕнӕй. Мӕ фӕндонӕй мӕ кизгӕ Сонай дӕттун князь Коте Пантяшвилийӕн. Микич тхъуил котря. Рай. Баранай ма егъалтӕм вану. Вау! Ӕз фӕссӕу. Ана хӕрдгӕ фӕууо. Абони дӕдӕр нуздӕхдзӕнӕй. Ӕрбацу. Ӕнӕмӕнгӕ ӕрбацу. Ана хӕрдгӕ фӕууо. Куда не урау ма бахата. Акопджан, нур дӕмӕ ес нӕхес раст кӕнӕн гӕгъӕди. Хануади раст ке уарзун. Ечи лӕхъуӕн ном ниффинсун кодта. Гьӕйдӕ уой хӕццӕ исаргъауӕн, чи ма ракӕндзӕнӕй мӕ фидӕ, Акопджан. Эй, агар ме герж кантафаги, рандуарди. Кизгӕмӕ фӕккӕсӕ. Рахсай ечи къохфинст гӕгъӕди мӕхемӕ кӕд ду тӕрсгӕ кӕнис. Арбай савардигай рахсай. Ая документы, ама тхе мама Камчатки баллон кӕндзӕнӕ. Ей, мӕн амонд. Ами дӕу туххӕй нечи рцӕудзӕнӕй. Акопджан, кӕд дӕмӕ мард фӕйнун нӕ фӕндуй, уӕд ханумӕ ма байгъосӕ. Фегъустай? Исрасай. Адӕ, а фидӕ ин кӕмӕй загъта, уомӕй дӕр ӕй фӕссайдта. Дууӕ миней мӕсти мин ӕмардӕг. О, Цума нӕ зудтон мӕ фиди миутӕ. Ка дӕ загъта, дууӕ мини си ес? Нӕ мардӕ. Дууӕ мини си ес? Нӕ мардӕ. Аргацай мардӕ, ма дууӕ мини си ес? Нӕ мардӕ. Чимай ма кӕсун, мина мардӕгӕнцӕ. Нотариус мин загъта. Аргъаун зонис? Хо. Карон Микич нотариус ма адтӕй, ӕхуӕдӕг ма ниффинста. Дууӕ мини мин хами. Хъӕбӕр хуарз. Хермо бӕхгинтӕ уӕллӕй, уӕ фестӕгутӕ дӕллӕй. Ханумӕ къотей фӕттагъдӕр. Акъопджан, ханумӕ мӕ байгъосӕ, кенӕдта байрагӕмӕ уодзӕй загътон. Марди кой искодта. Соцка мар. Ахира мардзӕнӕй мадта. Куда гъӕлайти хуарз адӕм, ӕцӕгӕй хер бамардзӕнӕй. О, ӕрбамардзӕнӕй кӕд. Ога ма, ха. Атӕ ахургондӕнцӕ мӕнӕн алчидӕр бантӕсӕ. Айдӕ, о, чикана мамине сӕрмӕ скандал уӕддӕр ма саразетӕ. Акъопджан, зудтонӕй ма амондтӕ ке бафӕнд кӕнай. Е челӕг гъӕуама нуртӕккӕ ӕрбацӕуа. Гъо, фал ӕй ести амалӕй фӕссорун гъӕуй. Уай, ма бӕрагӕ уадзайтӕ, ма бӕрагӕ уадзайтӕ. Сонаджан, дӕ хъӕппӕлтӕй мӕмӕ еске ку февӕриса, ӕз ба имӕ мӕхе дӕубӕсти Некӕд ма. Ӕрмӕст ма сходӕ дуакъо, кенӕдта мӕхе ӕрбайауиндзӕнӕн. Рацӕуай, еу цалдӕр дзурди французагау рафинсай. Чирдигонау! Французагау. Ма дигоронау дзӕбӕх кӕнӕ дзур. Оно е чузаги ке дзоруй уой. Ӕрмӕст нӕхе дамгъатӕй. Рацӕуӕммӕ ратдзӕнӕ. Редактор баймӕхиларауа. Хауама князи отay шефтиндон. Ама акаджелы дортаска хутлезардигай матта. Знаешь ли, какой молодец Ханум? Знаешь ли, какой молодец? Ханума. Кызга. Байгъосай. Нуриди. Нур дӕ къотимӕ хабар амонд кунодзӕнӕ, хей. Дӕ фидӕ мӕмӕ кустӕй ку фӕссора, уӕд мин ӕндӕр бунати скӕндзӕнӕ, хей. Фӕссордзӕнӕй куд нӕ? Кӕд исмӕстгун ӕй, уӕддӕр мӕмӕ дӕумӕ баечи гъуддаги. Барӕнӕй. Дӕ къотемӕ зӕгъун хабар амонд кунодзӕнӕ. Абон бауодзӕнӕй дӕу хуарз фӕддарун, хей. Цӕмӕннӕ бауодзӕнӕй? Мӕ фидӕ дӕр бафедаудзӕнӕй ӕма мин ӕнхус кӕндзӕнӕй, Ако. Нӕ зонун, нӕ зонун, дӕу фидӕ бафедауа. Куд ӕй Ӕз фидӕ нӕ фӕййидтон. Здравствуй, Соня! Хъӕбӕр хуарз. Мӕгурӕг ӕ уод исхауй. Мӕ фидӕ мӕ дӕ дӕттуй дӕуӕн. Ма ӕцӕбӕлӕй базонгӕ кӕнӕс, ба ми дидӕн. Бабал дӕ зонгӕ кӕнун мӕ фиди ӕнсувӕри лӕхъуӕни хӕццӕ. Акоп, Даргимандян, очень брат ваша познакомился. Вот ты! Понтишвили! Амарах цавамирай. Мама да кӕмидӕр фӕйдтон. На зонун нӕ гъуди кӕнун. Кона хуарз раумӕ фӕйдтайсӕ. Дӕ писмо дӕр дин райстон. Ханума дӕр мин зӕрди тӕбӕргӕй вӕруй, фал гъуддаг куд рауайдзӕнӕй маха. Ести зӕгъӕ кенӕ байсӕр рауодзӕнӕ. Мӕ фидӕ мӕнӕ дӕттуй дӕуӕн. Зӕнхӕдӕни мӕ нӕййес. Боже мой, зӕгъӕ чудеса! Фал, фал Акоп дӕр мах фӕцӕй. Ӕма ин нӕ бауадздзӕнӕй мӕн хӕццӕ исаргъаун. Адтӕй нӕ, Акоп? Адтӕй нӕ. Махлас алчидӕр аразуй къӕделгун стъалу. Нуртӕккӕ князь бацӕудзӕнӕй мӕн фӕйнунмӕ. Не может быть! Может! Ой, ма ханума ӕхе рӕвдзӕ кӕнуй. Не может быть. Куддӕр князь фендӕдуар уа, уотӕ ба мах аргъауӕн. Ах, голубчик Акоп! Позвольте мне обнять вас. Знак благодарности за великую услугу. Ай да го! Благодарю. Благодарю. Очень благодарим. Очень благодарим. Цӕуӕн, ӕз дӕ дин мидӕгӕй радзурдзӕнӕн. Акоп! Харз адӕм, нур, нур тӕрегъӕд нӕй. Мӕнӕ хауӕхӕн дууӕ бӕлӕуи фӕххецӕн кӕнун, хей. Фал кудфӕнди дӕр гъӕр кӕнӕд Паром Микич. Ӕз хачи дууебӕл аргъаун, аразӕйтӕ мӕ хӕццӕ. Фӕццӕун мадта. Салам бацӕрон! Ӕрбацӕуй, ӕрбацӕуй. Ханумджан тагъддӕр ӕрбацӕуй, мӕнӕн еунӕгӕй кӕндзӕн. Абас! Едам. Арна хӕдзари! Ӕгас нӕмӕ цотӕ! Ӕз Хаши хӕдзари ӕрвадӕ дӕн. Акоп Дардеманджан. Хабарӕхцӕуӕн мин ӕй. Ӕз кадӕн уой гъӕуама зонай, ой? Куд ӕй нӕ зонун, къниаз? Дӕ хуарзӕнхӕй маткӕс кӕнӕ къниаз. Абас. Иди. Макаес ма бол фездагдӕй, ма мин уотӕ. Ӕнӕнгъӕлти дӕмӕ зӕгъгӕ балци цӕун багъудӕй, фалӕ дӕнцӕг ӕхсӕви фӕстӕмӕ фӕззиндзӕнӕн. О, мадта. О. Кӕми фесавдӕй ханумӕ дӕлдӕр ниххауо. Ма мӕ амондӕн аци бон хъӕбӕр хуарз рӕстӕг искодта. Уарзон дзубандитӕ мин кӕнуй. О, мадта! О! О! Иди. Иди. Киндзӕхсӕвӕ аци бон гъӕуама скӕнӕн. А, о, мадта! А. О, иди. Ба кизги мин хъӕбӕр ӕппӕлунцӕ. А, мадта! Фал фӕййиндӕ зонуй кънясе. Ма кизгӕ содӕй хай хай кӕмӕ куд фӕккӕсдзӕнӕй мӕ. О, Олай хай ба кӕстӕр зонуй. Ай фиццаг цӕдес къамбецтӕ балхӕдтон, сӕ бакас хӕдзарӕмӕ сӕ бакодтон ӕма дуккаг къуӕре ӕрбахуӕтмӕлӕнцӕ. О, еуӕй-еу хатт уӕддӕр фӕууй мадта. Кӕми фесавдӕй рамбурӕн наболес. О, зӕгъуни къняз, уай! Хатир бакӕнӕ. Ти кизгӕ чидӕр хабаре херес тохтӕ кӕнуй ма кӕнӕ гердеди ма бакӕсун. О. Ти кизгӕ ке Къняз! Мӕнӕ дин дамонди хай. Мӕнӕ дин хеба къняз Анташвил! Ма мӕ фесафӕ. Еугур лӕгтӕ ниттӕсӕ. Если это дзор. Чи дзорон? Бонжур, пресс-пантьев! Бонжур, принц Пантьев! Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин ӕй. Мгновение, господа! Ку дин зӕгъон? Прошу садиться! Прошу садиться. Садиться. Есть это дзора до хазара, а есть это хахура. Ульфе ботан. Ботан. Ульфе ботан? Мӕнӕй зӕгъуй. Ма хуцаистӕн, ӕнгъӕлдӕн французагау дзоре, ма ӕз дӕр нӕ лӕдӕрун. Ма нӕхердигонау нӕ зонуй. Бадзибан кӕндзинан, фал хуарз нӕ зонун гурдзиаг. Уӕддӕр кӕци взагбӕл ӕнцондӕр дзорӕн ӕй? Французский. Раст дин ку зӕгъон, ӕз французский лӕгъуз зонун. Ханума ба нӕ французагау рӕфтаддӕр нӕ хоруйӕт мин ӕрбамӕла. Ракӕнун, рӕсугъдӕй кодтонцӕ бараздӕрон къозо. Ӕнӕ еу фондз хатти хестӕр уодзӕнӕй. Мӕн мӕ фидӕ Парижмӕ ку фӕххаста, уӕд хъӕбӕр минкъий адтӕн. Мӕ цӕстӕ дӕр уоми фӕййидтан. Гъо, уоми еугурӕй дӕр феронх цӕй гурдзиаг, фал мӕ фӕндуй сахури уон. Так, сахури кӕндзинан. Зынаргъ принц, куд ӕнцӕ дӕ къамбецтӕ? Бермадмӕ ес уӕхӕн къамбецтӕ. Фонсбал дӕ фӕрсуй, фонсбал, ка нӕ фӕкколуй? Я ма дууӕ чимбалуй мӕнмӕ дӕр ес. Ес. Хъӕбӕр дессаг хуарз хабар. Ла-ла-ла-ла. Цурд фӕлӕ мӕ ледзун мӕ гъӕуй. Мара кӕнун фелизи хаун, зиндони сайтан. Къназ! Киндзӕхсӕвӕр кӕд араздзынӕ? Ха? О! Мӕнӕ фӕууиндзинӕ. Кӕд Хуцау рахуарз кӕнӕд, ӕз дӕу хӕццӕ мӕ цард ку исфӕцдзӕнӕн. Ӕма ма мин хӕццӕ 5 миллиони ку дӕттонцӕ, уӕдта мӕ нецӕмӕн гъӕуй. Ласмӕ сӕмӕ тӕрсунгӕнӕн. Зынаргъ принц, романс нӕ уарзыс? Ӕрцӕгъдон. Минӕ фӕууо. Хайр! Хайр! Ай, уӕ киндзӕ, уӕ кизгӕ. Ай, ай, мадта кая къняз. Абони куддӕр акеми нӕй. Адоса еу минкъий хонд хорӕ рахуардта ма ӕхсирсӕг ӕвгӕрдуй. Ӕндӕр ба. Бабар ӕхсирсӕг зӕронд ӕма къулух ке уой нӕ уинун. Адорис, къняз! Къулух? Къулух нӕй. Ано коса пошкетӕй нӕ къӕхтӕ еу минкъий хевгӕ коса, ма уой цӕуй къулух. Ӕндӕр ба чавар къулух ӕй. Хуӕрзбонтӕ! Ӕз аци кизги корӕг нӕ дӕн. Дзорис, къняз! Ай дзорун ӕма ма лӕготӕ расайгӕ фӕууиндӕ уодзӕнӕй ескӕд. Аппунана гявета чинутан саматтан аргай. Яргъаунтӕ кӕнис хуӕрзбони райгӕ. На, къацо, уотӕнцонӕй фенде белавай. Ачи хори туни хузӕн кизги корун нӕ гъӕуй, ӕз ба ичмӕ кӕндзӕн. Е мараз мараз. Операма фӕццӕуӕн, ложа райса, опера давайте, ложа райса. Виновата, Мила Виновата! Ложа! Цума ме нсувӕр цӕмӕн уотӕ рагӕмӕ кӕнуй? Тагъд нӕхеуонтӕ ӕрбамбурд уодзӕнӕнцӕ ӕма аргъаунмӕ цӕун гъӕудзӕнӕй. Цал хатти ин загътон, тагъд фездӕхдзӕнӕ, зӕгъгӕ. Ходуй. Тимоте! Тимоте! Ходуй. Маладан дарун табахорун. Кӕмӕдӕр арвистон, уонӕн загъд нӕй сегасемӕн дӕр. Сегасемӕн дӕр дарун табахорун. Да фидин сувӕри бийнонтӕ мирота. Раздӕр дан цӕмӕн нӕ фегъосун кодтай, кӕд уӕхӕн хабар адтӕй. Гигу цаца ясахсей. Бай ма кӕсӕбал. Уайтагъддӕр ма базудта. Фиццаг мӕмӕ нечи сдзурдта, фал уой фӕсте ба. Уони бал фӕууадзӕ. Ӕрбацӕудзӕнӕнцӕ ӕви нӕ? Ай, хайдӕр ӕрбацӕудзӕнӕнцӕ. Ку бацудтӕн, уӕд сӕмӕ иуазгутӕ баййафтон. Ӕма зӕгъун, дӕр еу уӕхӕццӕ рахонетӕ. Мӕн нимадмӕ гӕсгӕ еу ӕхсӕзей бӕрцӕ уодзӕнӕнцӕ. Капитани бийнонтӕй ба чи дзуапп райстай? Уонӕн дӕр загътон, фал цума цӕунмӕ ба зийнадӕ кодтонцӕ. Ду бал дан цомах балан кай зонуй рабӕрӕг кӕнджинан. Фал дан кай зонуй еу загъдӕй дан дин бӕрӕг нечема. Нӕхе къуфемӕ нӕ бадауӕр. Одна, ох, кӕми цӕруй, раст арви цъӕси. Мӕнгӕ ку нӕ зӕгъон, уӕд банимадтон дууӕ сӕдӕ къӕпхӕней бӕрцӕ. Уӕхӕн фӕллад бахудтон, уӕхӕн, ӕма мӕ къӕхтӕ дудӕгътӕ кӕнунцӕ. Дӕуӕй адӕймаг ӕмбӕлгӕ дзуапп нӕ фегъосдзӕй. Нуртӕккӕ, нуртӕккӕ дарунтӕ бахорон. Куд ӕхцӕуӕни нӕ адтӕй. Куд мӕбӕл ниччийнӕй. Исмӕ бадун кодта ӕма мин устур сикъайдзаг очисти откӕле хирхун кодта. Ӕз ин загътон, бамӕрвӕнсетӕ киндзӕхсӕвӕмӕ. Е мин загъта, уӕхуӕдтӕ дан нӕмӕ барвӕнсетӕ, мӕхуӕдӕг дан киндзӕхсӕвӕ кӕнун. Уой бӕрцӕ фӕггириз кодта ма. Ей, чифсар! А фиди хори ке нӕ фӕйдтай, ба дан куд ӕй? Уой дӕр ин загътон Киристейистӕн. Ӕма дауӕмӕ мӕ уоси хӕццӕ дууемӕй бауайдзӕнӕн. Ӕз дин зӕгъӕ уосӕ фӕййинун кӕндзӕнӕн, гъӕла гъӕуаггин уосӕ. Хайда, ести ма мин? Нечи. Барӕ нӕй. Ӕндӕр дин искӕнуйнаг нӕййес. Куд нӕ? Гъӕуи мин уӕхӕн цохъа ес, еуӕй уӕхӕн цохъа, уӕхӕн куймӕ бакӕсай. О-то-хо-хо-хо! Гъӕуай дӕ нӕ фӕрсун гъӕуаггин. Ами дин зӕгъун ести ес. Абони гъӕуама дзӕбӕх арӕзт уай. Ами мин нечи ес. Мадта куд уодзӕнӕй ичхузӕнттӕй? Чи бакӕнай, уой зонис? Нӕ зонун. Ма кӕд чи фӕззонис? Де лдари гӕрхускурати скӕнӕ. Дӕуӕн ӕй балӕвар кодта. О, дарунтӕ бахорон. Уӕдта дин мӕнӕ ӕхца. Туман, изӕри фӕууайдзӕнӕ ӕма си дӕхецӕн хуарз цохъа ралхӕнӕ. О, дарунтӕ бахорон, дӕуӕн дӕр ӕма мӕ кънязӕн дӕр. Аци бон сӕ нӕмӕнгӕ ралхӕндзӕнӕн. Цохъай аргъ си дзӕбӕх ку ниррӕмугътон. Тӕходуй, ме нсувӕри хӕццӕ ку фӕццудайнӕ ӕма мӕ киндзаги ку фӕйдтайнӕ. Дзӕбӕх ӕй хонунцӕ, фал нӕ зонун, ӕ зӕрдӕмӕ куд фӕццӕудзӕнӕй. Хуцауи лӕвар, дууӕ мин тумани ӕма хори туни хузӕн кизгӕ. Сумахстӕн рӕсугъд ку нӕ уа, уӕддӕр нечи кӕнуй. Тӕходуй кӕми тума. А муггаги сӕскъунӕт! Уӕд еске уотӕрӕгӕмӕ кӕнуй. Нур ма дӕ хъӕппӕлтӕ ку нӕма скодтай. Ах, цӕй хъӕппӕлтӕ ма идитӕ кӕнис! На кӕнис дӕ нӕуӕг хъӕппӕлтӕ. Ӕрбацахастонцӕ, ду ба кӕмидӕр рацо-бацо кӕнис. Уанӕбӕрӕг кӕми адтӕ? Кӕми адтӕн? О! Или кой пъатвӕлмӕ дзӕбӕх не вгӕдтон нанимайгӕй. Вай, вай, вай! Хуарз афонӕ ссирдтай ниуӕзтӕ ӕвгӕнунӕн. Уӕд еске уотӕ кӕнуй гӕлӕхха. Ӕз кӕнун уотӕ ма хъӕбӕр хуарз. Ӕци бон гъӕуама ток никкала. О, ток, ток! Кӕмӕй? Тимоте! Тимоте! Кӕмӕй? Тимоте! Чи кодтай? Чи цума? Тимоте! Чи кодта Тимоте? Диссаг! Кабатой зонис? Кабатой? О! Зонун, зонун. Инавари! Зонун дарун табахо. Ахта кана! Дабарзай дабуни куд фауауата! Ама инн теккемел ханер балавун кана! Игъосун дарун табахоро. Бонзах пауйнакта! Бонзах пауйнакта! Чи рцудӕй? Чи хабарӕй уой мин ку зӕгъисӕ? Егин чи хабарӕй? Цъаммартӕ! Чи адтӕй? Чи кӕнунмӕ гъавис? Ток! Ток гъӕуама никкалон! О, о, ток! Нур цӕбӕл гъӕр кӕнис? Кӕми баниуазтай, уоми фӕххустайсӕ. Чапона мадинӕй уотитӕ кӕнун. Ах, цитӕ дзорис, мӕ хуӕрӕ! Чапона, напона! Ба мӕ сайдтонцӕ, мӕ сӕр мин рахау кодтонцӕ. Куд дӕ басайдтонцӕ? Цума диссаги киндзаги! Диссаги хузӕн ке худтонцӕ еуой? Че, нӕ бӕззуйнӕ, дӕ зӕрдӕмӕ нӕ бацудӕй. Цӕй бӕззуйтӕ кӕнис? Чедӕр футрук ку разиндтӕй. Ӕнхъуӕлттӕ сӕрунд къозой хузӕн. Хуцау дӕстити ма еуӕртесӕй анзуд. Тӕходуй, цитӕ дзорис? Микъича нӕхебӕл ку нӕ цӕуй анзи, уӕд ӕ кизгӕбӕл кӕцӕй цӕуй уойбӕрцӕ? Кӕд ӕй дзӕбӕх нӕ фӕйдтай ми? Ах, нур цитӕ дзорис? Куд дӕ фӕууидтон? Ӕнӕ дӕумӕ куд кӕсун? Уотӕ имӕ кастӕн. Мадта ӕрра дӕр нӕма фӕдтӕн. Удта риуӕзгун дӕр нӕма адтӕн. Ӕма дӕ ка батъо цӕмӕн багъудӕй? Цӕмӕн имӕ рарвистай? Байфӕрсон, кӕд мӕ сайунмӕ нӕ гъавтаут, мӕ хӕццӕ цӕмӕн нӕ фӕццудӕй? Амни ма нин дзӕгъӕли дӕр бахуӕрун кодта. Кемур ба нин зӕгъайанӕн хатир кӕнгӕй. Кизги кӕми фӕйдтай? Куд? Кӕми сӕхемӕ бацудтӕн. Кизгӕ нӕ фал раст ӕхсӕвӕ тӕрсунгӕнӕн. Барастина чъеппа чъеппӕнгӕ ма шек-шек кодта. Райдӕдта фортепианойы тъӕпп-тъӕпп кӕнун. Французагау цидӕр кӕлӕхорун. Уӕдта дин мабал ӕхе хӕстӕг ку не рбайдзӕхтӕй. Ӕз дӕр исистадтӕн. Байбал фу кодтон ӕма рацудтӕн. Вануджан! А! Дарун табахоро. Ӕрбайхӕртун кодтон. Уартӕн баломи фембалдӕй. Астӕрина барсабал фӕххуӕстӕнӕмӕй. Цӕпцӕпгӕнгӕ хамер балон. Хуарз, хуарз, цо! Размӕ. Вануджан! Ӕвиппайди мӕ ма фӕллӕборӕ. Сабургай балӕй равзарӕ. Барагамалаца. Сабургай, Вануджан. Барагамалаца. Уезӕрты хуарз. Хуцауӕй боз, дзӕбӕх ке айтӕ. А чылгъӕдты ма уот рауайын кодта. Тах, тах! Ӕнӕуый дӕр ардӕмӕ цыдтӕн. Цӕй куыд? Дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕццудӕй кизгӕ. Хъӕбӕр хуарз кизгӕ. Еуотӕ дин Хуцау Хуарз кӕнӕд дӕ цард! Куд уома? Мысыста. Ӕртӕмӕ хӕдзарӕй задавала баргомар байайудтон. Хуарз, хуарз, ӕрсабур уо минкъий, медӕмӕ бал бацо, ӕз мӕхуӕдӕг дзордзӕнӕн. Куд медӕмӕ бацо? Нуртӕккӕй дууӕ рафаддзӕнӕ цирагъур бабухӕрӕг стере. Айда уо! Вануджа! Вануджа! Куд рабур-бабургӕнӕг? Алиман дӕр уӕ цагъайраг хонетӕ. Дӕумӕ таймалугӕ къняз да уӕддӕр. Ӕгӕр къихъхъитӕ ку нӕ кӕниса, куд ӕндеуис, уотӕ гъӕрӕй дзорун. Сумах ба ума куд ӕндеуетӕ? Алли фудтӕ мин цӕмӕн калетӕ уотӕ нӕгъдауӕй? Цитӕ дин загъта уӕхӕн дессагӕй? Ниуӕзгунӕй лӕг еу минкъий ӕма Ага, мадта е ниуӕзгунӕй. Фал ӕз куд дӕн, уобӕл мӕ цӕмӕн нӕ фӕрсуй? Цума ин мӕн фудӕй ке ниххӕрхтай? Ду ме нсувӕрӕй зӕгъӕ, ме нсувӕри мин цӕмӕн басайдтай, цӕмӕн ӕй фӕййаууаййа кодтай? Куд уома? Куд фӕууй уотӕ? Ӕхцатӕ райстай, лӕг исчирин кодтай, ӕ тӕмӕ рӕсугъд кизгӕ дан. Е ба фудконд, фудшӕлӕ разиндтӕй, лӕгъуз. Уӕ хуарзӕнхӕй, кӕд уӕхемӕ кънязтӕмӕ уомӕй рӕсугъддӕртӕ ес, уӕд ма ардӕмӕ калакмӕ цӕмӕн исластайтӕ? Де взаг фӕццубурдӕр кӕнӕ. Дӕлстӕн ӕппундӕр нӕ. Ӕнӕдзоргутӕ уӕлмӕрдти хуссунцӕ. Сабурдӕр дзорай. Цӕмӕн гъӕуама дзорон сабурдӕр? Ме лдар давӕ фонс нӕ уӕй кӕнун. Игъосай, мӕ хор. Гъӕр кӕнун ӕма мӕстгун кӕнун мӕнӕн ӕмбӕлуй. Ду ба мӕнӕн гъечис. Нуртӕккӕ дӕ ардигӕй дӕ фӕрстӕнӕн дӕ ратӕрун кӕндзӕнӕн. Хо. Куд мӕ ратӕрун кӕндзӕнӕ? Тӕдтӕдӕй. Фӕдде иронхӕй. Ихӕс ми ке даретӕ, уой. Цуппӕрдӕс тумани мин загътайтӕ. Раттетӕ мин, ка ма уома байзадӕй, ечи фараст тумани. Ӕма мӕхуӕдӕг рандӕ уодзӕнӕн. Фараст тумани нӕ, фал дӕ хъӕмай финстау бакӕнун гъӕуй. Нурӕй балӕдӕрдтӕн, чи кӕнунмӕ гъаветӕ, уой. Ӕхца дӕттунмӕ нӕ гъаветӕ, нӕ? Ӕнӕгъӕнӕ калакке номи гъусгондӕй ӕрӕсугъддзийнадӕ, ахургонд, зундгин Никич Къотрянци кизгӕ. Ӕма дан лӕгъуз. Уагӕвӕрдтӕ ескӕд бӕласӕбӕл исбадтӕй? Некӕд. Уомӕн ӕма е гъдау нӕ зонуй. Не гъосо, ӕдзӕсгон! Угощ чагорун ралласа баласа какничи минӕварӕй. Хъӕбӕр хуарз. Фараст туманемӕй нӕдӕр гъӕздуг исуодзӕн, нӕдӕр мӕгур. Фал уин уӕ ходуйнаг ба ӕгас дуйней дӕр базондзӕнӕнцӕ. Уотӕ уӕ ниццъумур кӕндзӕнӕн, уотӕ. Ӕма уӕ курайдон дӕр нӕбал нихстӕндзӕнӕй. Ха! Пу! Ӕдзӕсгон! Ӕ билтӕй ниппурх кӕнун гъудӕй, ӕма мӕнӕн дӕр уотӕ гъӕуй, уӕхӕн нецӕййӕгти ӕ сӕрмӕ ка хӕссуй. Тӕходуй. Дарунтӕ бахорон! Уотӕ сӕр. Абони нӕмӕ качелагатти ева ба ӕрбацудӕй ма кънязи агоруй. И кутри ансодзӕнӕй зӕгъайнӕ нӕ сӕрмӕ Нуртӕккӕ дарунтӕ бахорон! Тӕссӕй мӕ зӕрдӕ сресуй. Ме нсувӕри хӕццӕ ку фӕххилӕ унцӕ. Ходуй. Изӕртӕ хуарз. Зӕрдирай уо. Сбадӕ. Куд комкоммӕ вокзалӕй хабати фездахтӕн, куддӕр санкӕмӕ схъӕрдтӕн, уотӕ мӕ гъуддаг ке хӕццӕ адтӕй, е ӕрцӕйцудӕй. Ӕ хӕццӕ бадзубанди кодтон ӕма гъуддаг ралух ӕй. Фӕстеуат мабал бакӕнӕд. Кендӕхсӕвӕ уӕхӕн искӕнджинӕ. Къняз хӕдзари. Ӕвӕджа хе рӕвджитӕ кӕнуй уой. Вано, Ай, мӕнӕ дӕу агоруй. бацӕун. Дӕ бон хуарз, мӕ сӕр. Хабар дес кӕнун, уотӕ ӕфсӕрмӕй ке рбацудтӕ мӕ хӕдзарӕмӕ, уобӕл. Бахатир кӕнӕ, фӕндаггондӕн ӕма ругӕйдзӕгтӕй ӕндӕртӕ. Паникуай дин нӕ кӕнун. Мӕн фӕхходуйнаг кӕнун ӕнцон нӕй. Ӕз уӕздан муггагӕй дӕн. Хай-хай, ва! Кифа! Абони дӕ ку нӕ базудтон, миййаг. Аллах дӕр уой медӕги ӕма мӕ рагӕй ке зонис, уотемӕй ба ми рагерис кӕнунмӕ гъавис. Нечи мин рауайдзӕнӕй. Ци хабар ӕй, нечи дӕ Ой, ӕма сумах ӕдзӕсгонайтӕ. Ва! Чего? Ала нечи кӕнуй. Ӕз ин байамондзӕнӕн, куд сайун гъӕуй, уой. Нечи дин лӕдӕрун, ба мин ӕй лӕдӕрун кӕнӕ. Уӕ кизгеми минӕвӕрттӕ фестудтонцӕ, уӕларвмӕ исистонцӕ. Ӕгайтима, хъӕбӕр раст. Ха, идарддӕр, идард. Идарддӕр ба нӕбал ӕй корунамачи. Чидӕр футур разиндтӕй, зӕронд, къулух, ӕмпулдтӕ ӕма Хуцау дӕ Ха, мӕ кизгӕ, мӕ кизгӕ фудконд, къулух, рацӕргӕ. Ӕндӕ уозӕгӕ дин загътон, лӕг никъкъуӕхтӕ кӕнунмӕ мӕ нечибал гъӕуй. Ха, сӕдӕ хатти дӕр ма никъкъуӕхтӕ кӕнӕ, уӕддӕр дӕ ӕз мӕ кизгӕй уотӕ дзорун нӕ бауадздзӕнӕн. Ма кӕнӕ дин загътон, кенӕ ба мӕ федистаначӕмӕ сдзурун. Ци кӕнун мӕ гъавис? Мӕ хӕдзари адтӕ, мӕ кизги мин фӕййидта. Лӕстмунечи дууӕ цӕстемӕй. Ха, Ӕй! ами цидӕр ес. Мӕ кизги мӕнӕ нӕмуй. Мӕ гъӕбеси ке схастон, уой. Кӕд дӕ нӕ гъӕуй, уӕд ин ӕ ном мабал дзурдта кӕнӕ. Ӕма дӕ куд ӕнгъалдтай? Дӕ къӕлӕх, дӕ кӕрмӕ кизги дин. Хуарз лӕг уодзӕнӕ. Кӕд ма калаки уой хузӕн цӕститӕ фӕууина хеуӕн. Ерӕй, зӕгъгӕ дин загътон, лӕг рамарунмӕ мӕ нечибал гъӕуй. Цӕуӕн, ӕртӕ лӕги хонӕ. Ӕма мӕ кизгӕй рӕсугъд, хъӕбӕр рӕсугъд ку зӕгъонцӕ хеуӕттӕ. Хеуӕттӕ дӕ ци гъӕуй, хеуой дин ратдзӕнӕн. Хъӕбӕр хуарз. Цӕуӕн, зулунӕй ка байзайа, уомӕн ба ӕ ходӕ дзилли тӕхтӕн исесӕн. Цӕуӕнтӕ су загътон. Неке сӕмӕ кӕсуй, къӕрттӕй цъолатӕ нӕ хаунцӕ. Цӕуӕнтӕ загътон ӕз. Фӕццӕудзӕнӕн, фӕццӕудзӕнӕн. Ӕрмӕст ӕй зонетӕ, хъӕбӕр устур скандалтӕ си ке уодзӕнӕй, уой. Тох никкалдзӕнӕн, тох! Текъле, нур дӕхе рарӕвдзӕ кӕнӕ ма фӕдбӕл. Тох никкалдзӕнӕн. Ӕскъӕппӕ кӕнайтӕ. Арбинницавая гумдзасар, ен руайӕд, аспор кӕнӕд, коранданы сӕ фыдӕнӕн миутӕ. Кӕмӕд, мӕнӕн ӕнӕ азуми зӕдӕн. Ормастар куройна рашылдай масар баландаччи нӕ бавзӕрстон. Ӕма ма нин ойнити бӕсти къняз мӕ хӕццӕ быцӕу кӕнуй. Ен руай дӕстауа дӕхе. Ӕз байра кинцагин дӕр дзӕбӕх ку февардтон. Финтос тумани дӕр ма ширбалыхтон. Ӕндӕхсӕвӕ найха. Фала мама дуоса еу сау халон ӕрбауаста. Идол зӕнхӕ фӕлва кӕнӕй мамма нечи хабар адтӕй. Вай вай! Мана и халон. Вай вай ма дзӕбӕх. Мана да мана. Ханум, цума тагъддӕр бацӕудзӕнцӕ. Фӕсевӕд адӕмцӕ. Уартӕ медӕгтӕй къартӕй гъазунцӕ. Етӕ дӕр нуртӕккӕ. Арбази кӕнун! Цонайсты рамонджы туххӕй. Ӕрбацӕунцӕ дӕ кизгӕ ма дӕ кӕс. Ӕцӕгӕйдӕр, пайтонтӕ ӕрбахъӕрттӕнцӕ. Кирдӕ бацудӕй, Ачӕмӕт кӕняй, ма кирдӕ Ай цӕмӕннӕ ӕй нуртӕккӕ? Гъема мӕ хъӕболӕ, амондгун уотӕ, нивгун уотӕ. Давай мӕ хӕстӕг, дзӕбӕх нӕ фӕххинцӕ кенӕ ба дин дӕ рагъи гӕрзитӕ рауадздзӕн. Цӕмӕннӕ фӕххинцина нуртӕккӕ? Ако! Тинка иуазгутӕмӕ ӕнгъӕл кӕсунцӕ табӕфси медӕмӕ. Коте, дӕ хуарзӕнхӕй зӕгъай, кӕстуккатӕн цачи хабӕрттӕ. Ой. Ханум адтӕй мӕ фидинсувӕр. Гӕрнӕй базудтай. Цӕуелгъист мӕнӕ мин цетӕ бакустачи. Ӕма кӕми кӕми? Ами уӕртӕ медӕгӕй ей. Ханум, медӕмӕ рацо, бунт фӕцӕй. Читамин бакустай, чита ханумджан. Хефалада мана балмаш пунканын. Домана изунткиндер ражинта. Матта кудан қалды. Мамгуанайдау чева Укуцари сафуйнаксела. Матта хануми мафиано.